Moshiwambo omuna oshitumbula hashi ti, Aanaandhimba ihaya kala luhwa lumwe. Omasiku hamale ga piti po sho kwali tatu si omumwetu moshihandhila shetu notatu dhimbulukwa omatumbulo twali twege mu tumbulile tatu ti, Mumwetu, inda wu ka utaute nelugo, oontaku nadhi ka ninge odhindji, ko ihaka kalele uuposi wayina. Monena otwe ya po, twe ya nombili, twe ya okutala omumwetu kutya oku li naanaa peni, okukwashilipaleka kutya mpa e li oku na tuu elugo, ota vulu tuu okuyakula aanegumbo naayendanandjila noku ya pa sha shopepunda. Ya, okuzilila nee kokukumba yonale, Sho shene she tu eta mpano, oluvalo. Aantu shaa ya hokana, pethimbo nee ndiya lyohango shaa nee taa hokana, otu shesheni lela kutya aavali yaandja mukadhona ihaa yi ko kaandja mumati, naavali yaandja mumati ihaa yi ko kaandja mukadhona. Onkene ohaa hulile ashike pongeleka sho taye ya kuninga ooyiho yontali yaafuko yawo. Aavali mbono ohaa tumu ko ashike aantu ya ka tale kutya okanona ketu ka hulile ngaa mpeyaka esiku ike ndyo. Ndee shaa ya, ya, ye ka tumu e taa shuna ale ethimbo mpo ihaye ke enda ko we. O, ookuku nee yonale oya tula po oshinima shiya haku tiwa anuwa ngeenge okanona hono ka hokanwa nee yo aavali mbano ayehe yomazimo nga Inaya enda po, oye nkene haya tulile okaana kawo ho, kaye shaa kutya oke li nopeni. Ope na nee oshinima shi shi li nge, ohapu keya uudhigu kutya owe ku ehama, aavali mbono ihaya vulu okuthika opo ye ya tale kutya ai, okaana ketu ongiini ano. Ope na nande omaso, sho osho hu uvu taku ti, ai, omuntu gwetu okwa hokanwa hwiyaka, nkee uudhigu otawu yi ishewe hwiya a zile. Ohashi etwa kokukala inaatu tsakanena ngeyi, aantu inaya tala omagu egumbo nenge inaya tala elugo. Aavali ayehe yomazimo agehe gopaane ya tameke okweendathana noshowo aavali ayehe ya tameke okutalela po oyana megumbo mo. Olyo elalakano oshike shetu eta. Omaluvalo ashike taga enditha aantu ngaashi twa ngutumana ngeyi.